Ang Pastor Romoni Kumar Reang, skangther wo Isor no khakchangmo yaphaih ou, bangmi bung chung no tuithaimo ni baoh ye. Chung Belonia Pastor Circle ni Bru rao, sikuhmi rungkuhmi hing ye, bo chini Bru ni poto bai rchah ni hing mi ya, himba Isor tuithaimo bai phailai jam sei. Isor bo bini samung no srabo khe ni ong thou. Amen. Prarthana khe nai. Sorgo kchuha wo tongnai Probhu Isor, bari khakchangmo ni kau, nung tuithaimo bai, nung chung no asirbad khemo bai, chung si ya pho rung ya pho, nini kautma no bo rchahmung bai khe ye prochar khe ni hing ye chung phailai jamo, bo nini kauthai ni sahka wo asirbad khe nai Bsala Probhu Jisu Khristo ni mmung bai chung nung no saing ou. Amen. Kau sa thi ruphai jo le thao do. Sao ni jati da, ong ja kha, sao ni ni de ong ja kha. Kong da de chang, toma ya, ane ni bidam bai khorang ni ya ma ong no kan tu ja, o kong phi ya do. Nung bo atma porichoi la ni choung ja kha, bo moito kul wo. Apa bu chondri hoihnang me. Amo bu changla kathe ba hoihnang mi. Mtai khe ye bo jormo ong nang me. Tata yo bo purthima wo ne chai thing yo se dera jasi yo. Khaphang dukhi ya kau ya ma le. Hoi, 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 ma, ong nang mi no ba khaphang dukhi ya kau ya o tong nang mi e, ma no ba khaphang dukhi ya kau ya o tong nang mi. Khaphang khakchangmo ni kaukma salai gra na, nokha yaphang le ba tui ya tong ja ou. Aini khaphang le kauthai ha tong ja ou. Abo kau le sorgo moito bagra, chubagra, Isor soma bagra ni kau se ja kha do. No ya ye khe yo bai nai bai re phra ja khe, ang bu ko pate sa ja khe, phang wa ni soito se. Hing ye purthimbi yakroi duramo pho Isor ni muhoima se. Uchakha do, komphi ya do. Isor ni soito khaphang wo tong khe, khaphang to poisa joto phungmai khe, thangmo ni bthai le mai kha ou nai no komphi ya. Tula no no homai ya. Mro ni hloung no ba homai ne. Tibu saohsao ya, tibu sisao ya. Bode pocha bira no le ne ho tongmai ya. Are nini khongma de, oi mul bai ma. Nini khongma de, mul bai ma. Tao nai, Isor le tang ha no na do. Tini baoh yagmo bazar pho thanng ha no kina. Nini khong le Jisu ni se, Jisu le chini se, chung le Jisu ni se. Kuai sarui ba tongmo se, jakha to. Kaham phuh pho chung bai tong ou, hamya phuh pho chung bai tong ou. Jisu le nougkha komali da se, hakam bu ha yaphang se, labu to yaphang se. Jisu le joto ni tuiphang thangso se jakha to komphi ya mano. Taksa mano ba bramo himai nai. Tetri kuti soida devota no songkho ya toi puse bi ye. Khanti ya toi ye jobe bi ye. Nil bai bu tau de, hi bai bu sai de, ang tong ye ba. Chanai ya, chanai ya, hamnai ya. Poimang khro sitra tra, hamya bidata, kpale hamya bidata sengkho nang wano. Hare chani ho sondu buksai ma, re phoini uya wa bukhlai ma, i dua ba de tre pungma, tre ma mole ga thenai ya re chakha to. Thanng ye khong toni pho nawa nao. Abo ni kakma le Jisu sa ou, ang le soito rangma bai lama se, aini dei phai ya khe keha pho souhmai ya Apa Isor ni thing yo jakha do. O pocha pailei tongnai rao, aini thing phai de, ang nrao no leingma yag ri nai. Thanngmo ni yada le ang se. Aini thing phainai le tele houhkhoi khaohnai ya, akhe kang pho kang khaohnai ya. Are toi bai phola wo achai ya khe, keha pho Isor ni ha wo le hamai ni nai ya do, mo ye komphi ya ma se.